czymś ofiarowanym. Nie ima się ich zgryzota, błogo pędzą dni żywota, w czystości Twego sumienia pełnią Boże polecenie. I powieki by tak było, gdyby zło zwyciężyło. Wąż oblutku szykana drzewa, pierwszym ludziom tak zaśpiewa. Weź jabłkę, wyniósł słodka, to Cię coś miłego spotka. Weź jabłuszko jadanie, chyba nie mówisz dalej. Bóg zakazał z tego drzewa. Lecz wąż dalej piosenkę śpiewa. Weź jabłkę, wyniósł słodka, to Cię coś miłego spotka. Weź jabłuszko jadanie, chyba nie odmówisz dalej. Przecież Bóg nie zauważy, Ewo, jabłkiem Ci do twarzy. Cóż by się wielkiego stało, gdyby zjadła cząstkę małą. Adaś, wąż ma sporo racji, zjedzmy jabłko do kolacji. Kawałek nie zaszkodzi, a Boga się łagodzi. Może nie dostrzeże, jak jedno się zabierze. Zjedzmy je, cóż tak się może. Cóżmy zrobili, o Boże. Pogardziliście miłością, blaskiem, Bożą jasnością. Idźcie precz, przeklęci ludzie. Będziecie odtąd żyć w trudzie. Śmierć, choroby, znójna siły będą wam towarzyszyły. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Ciemno głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? I przez wieki ciemność trwała, ludziom łuski oplatała, przemieszała cienie blaski, zerwała nić Bożej łaski. Zmartwił się martwym stworzeniem, myślał nad ludzi zbawieniem. Jestem teraz w Nazarecie, by obwieścić tej kobiecie, że jest matką jedynego Syna Boga Przedwiecznego. Zdrowaś, Mary, bardzo śpiewna. Kim jesteś? Skąd takie blaski? Dobrą niosę Ci nowinę. Obdarzysz świat Bożym Synem. Lecz czy Cię to nie przestrasza, że wydasz na świat Mesjasza? Choć się boję, wręcz truchleję, niech wola Pańska się dzieje. Czuwanie, czuwanie, adwentowe oczekiwanie. Ufanie, ufanie, że słowo ciałem się stanie. Pragnienie, pragnienie o Mesjaszu marzenie. Wierzcie, wierzcie, że nadejdzie zbawienie. Droga przed nami już niedaleko. Widać gospodę. Kupimy mleka. Tam się wyśpimy i odpoczniemy. Od razu lepiej się poczujemy. Witajcie, chcemy tu przenocować. Pokoje trzeba zarezerwować. Nie mam żadnego miejsca wolnego. Biedaków przyjąć. A jeszcze czego? Moja gospoda jest komfortowa, kilkugwiazdkowa i luksusowa. Idźcie za miasto, mój drogi panie. Znajdzie się dla was miejsce na siarę. Chodźmy, Józefie, czuję zmęczenie. W jakiejś tajemnicy znajdźmy schronienie. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna Rosja znosi promienistej grozi. Aniołowie się radują, bo z niebiosnych wyśpiewują. Gloria, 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 linie Gdańskiego. Budźcie się, chłopcy, wielka godzina, chwila narodzin Bożego Syna. Co to za duchy, czemu nas budzą? Anioły głoszą nowinę ludziom, że Betlejem Maryja miła Odkupiciela wam urodziła. Gwiazda do Pana drogę wam wskaże. Biegnijcie prędko, upaść na twarzy. To nie są sprawy, co tu nie zmierza. Jakie? Najprostsze. Serca, chleba. Prości pasterze, więc proste dary. Miłość jest wielka, nie ma miary. Witaj, Mario. Witaj, Boże dziecię. Czy w domu Boga pasterze przyjmiecie? Chcemy się skłonić Panu Bożemu. Synowi Boga tu zrozumiemy. Dzięki składamy wam za odwiedziny. Za dary wasze dla Bożej dzieciny. Za ser, masło i kawałek chleba. Raz jest Bóg Ojciec patrząc na to z nieba.
lecz siądźcie w ciszy, pozbawcie maluszek. Ja do snu utulić go muszę. Śpi, maleńki mój syneczku, zamknij jasny oczka swe. Twoja matka i Bóg Ojciec nie opuszczą nigdy cię. Choćby świat się nie zrozumiał, a ludzie wyparli się, twoja matka i Bóg Ojciec nie opuszczą nigdy cię. Śpi, maleńki mój syneczku, serce matki z bólu drży, gdy pomyśli, że ofiarę za grzech ludzki złożysz ty. Lecz choć trudne masz zadanie, nie ulękniesz przecież się, bo twa matka i Bóg Ojciec nie opuszczą nigdy cię. Trzeba nam dalej wieść wielką głosić, trzeba do stajni mędrców zaprosić. Dzisiejszej nocy miałem objawienie. Widziałem gwiazdę, która niszczy ciemnie. Ciemnie od beta wieś zimny gwiazdruje, że warto świata mędrców oczekuje, że czeka na nas Kacprze, Baltazarze, jedźmy do niego, zanieśmy mu zarze minę, kalitro, złoto i serce. Droga daleka. Drogi się nie boję. Masz rację, jedźmy. Chwila to jedyna. Poznać pan. Boże. Ulbaczmy konie, niech prowadzi gwiazda. Baltazar, w imię Boże, do Betlejem miasta. Największym w świecie. Przy Bożym żłóbku się zebrali pasterze, którzy cud uznali. Prosić ludzie o silnej wierze. Przynieśli czyste dusze w ofierze oraz królowie, świata mocarze, którzy swą mądrość przynieśli w darze. Łaska mądrości była im dana po to, ażeby poznać Pana. I tylko żal, że w owej chwili inni śpiąc nie zauważyli, że wokół żłóbka grupa tak mała odkupiciela swego pytała. Ci świat bydla, świąteczny czas, a my z przyzwyczajenia, zamiast jasnością cieszyć się, pędzimy w stronę cienia. Odrzućmy w dal smutek, żal, co rujnuje. Pozwólmy światło działać w nas, niech dobroć w nas buduje. Nie bójmy się, radujmy się, to światło jest miłością. W świąteczny czas, ten gwiazdy blask, darzy nas Bożą mądrością. Z okazji zbliżających się świąt chcielibyśmy złożyć wam serdeczne życzenia, miłych, spokojnych świąt. Proszę bardzo. Dziękuję.